Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingornitsinni eqqorneqanngitsoortut 2000 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq Nuumminngaanneersuuvoq, ateqarporlu Naja Christiansen. Pilluarit, tassa attavigineqarumaarputit uku aningaasat tigunissaat pillugit. Tassa pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortugut pulaartoqartussaajumaarlutik. Tamakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aamma ingerlasussaapput, tassa unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3. Taakkuli aallartippallaartinnagit unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Ullumikkullu Qeqertarsuaq. Tassa imaappoq maannakkorpiaq Qeqertarsuarmiittariaqarputit immaqaluunniit Kangerlummi. Peqataaniaruillu erniinnannguaq Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingo assitaa ilineqarumaarpoq, taassumalu ataani kommentarfeltikkut telefonnormu sianerfissarput allallugu peqataaniarlutit nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut erniinnannguaq 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartittussaapput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnu 1. Johan, illit suliassaqartillutit arlaannik suugaluarnersumik utaqqisinnaanngikkujuttarpit? Suliassinut tunngatillugit utaqqisinnaassuseq taanna eqqarsaatigivallaarneq ajorpara. Utaqqisinnaalluartarama. Taamaallaat eqqarsaatikkut marluupput, siulleq meeraaninni soorlu septembarip ingerlanerani ukiut 16 millioner qaangiupput Leopold trøjemik qinugama qernertoq. Tassami nunaqarfimmiuugama tikinneq ajulerama taanna trøje. Qaammatit pingasuusassuit mulugama, mulugama tikippoq. Nalunnginnakku allagartaat takugakku tikissimasoq aariaannaasoq. Angajoqqaama aagaluarma assut oqarpoq suli tikissimagit, uanga nalunagu tikinnikoq. Taava paasileriallariga aanaannguanik tunniussimagaat. Taava uteriinnikuuvugut tigorusullugu sunaaffa juullimi tunniukkusukkaluaraat. Tassa utaqqisinnaanngissuseq ajorpoq tassuuna. Kisianni ajunnginnerulaartarpoq soorlu Liverpoolikkut arsassagaangata. Imaluunniit landskampertoqarsimagaangat utaqqinerlulaartarpoq. Taakku taanna eqqarsaatigineruvoq. Mali, illimmi arlaatigummi isigisarpiuk taanna? Uanga utaqqisinnaassuseqartarpunga kisianni soorlu arlaat pilersaarusiorsimagatta ukisippallaamooraangat utaqqisinnaajunnaartarpunga piumassuseeruttuinninngorlunga. Utaqqisinnaasarpunga. Kisianni illuatungaqarpoq. Suu. Uwe, illimmi utaqqisinnaanngisasi arlaatigummi misigisarpiuk? Tassa Johansi aamma oqarneratut aamma arsaattut utaqqisinnaassutsinik misileraasartorujussuupput, nuannarigaara Premier League, ilaa soorlu landskamperaangata taanna Premier Leaguemi uteqqinnissaq qanoq itinngunartupilussuusarpoq uannut. Kisianni aamma soorlu saniatigut immaqa imminut malugisarama ilaannikkut soorlu arlaat soorlu biiliutseqquppat Aagukku apuukkuma utaqqeqqaarlunga aaqqusoq. Soorlu tamakku mikisuararsuit soorlu uannut misileraasartorujussuupput, kisianni saniatigut utaqqisinnaasartorujuuvoq. Kilinnit illimmi? Naamik, utaqqinikkaarujuuvoq. Taava ilinnut ajornarpallaanngilaq utaqqinissaq. Suu. Yes, torrak. Tassa unnummut pulaartussatta ilaatigut tamakkua eqqartortarumaarpaat, kikkuunersullu takoriartigit. Inuit oqaloqatigineqarsinnaapput, qimmilli oqaloqatigalugit nuannernerpaavoq. Pulaartussaq siulleq taama isumaqarpoq. Taanna atuakkiortutut ilisarisimavarput, maannali suliniut annertooq alla ingerlappaa, pisortat innuttaasunut erloqisut ikiuinngiappallaarnerat naammagileramiuk. Pulaartussaq siulleq tassaavoq Niviaq Korneliussen. Pisinnaatitaaffinnik illersuineq, ukiukkut snescootererneq Tiitorfiillu nillujuitsut. Tassa pulaartussap tulliata soqutigisai, naak atorfik akisussaaffimmik annertuumik nassataqartoq atorfigigaluarlugu ilumoorsaaginnarneq ajorpoq. Salluliorlunilu sianeqattaarnerit pillugit Unnugiami isiginnaartut oqaluttuassaqarfigai. Taanna tassaavoq innarluutillit illersuisuat Christina Johnsen. Christina Niviarlu, tikilluaritsi. Qujan. Qujanaq. Christina, illit innarluutillit illersuisuattut ilisarisimavatsigit. Taanna taanngikkaluarlugu illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Qanoq oqartarpunga, Sisimiormiuuvunga, Sisimiuni peroriartorpunga, ukiorpassuit politiinut suleqqaariarlunga inatsisilerituutut ilinniarnikuuvunga, marlunnik erneqarpunga, 15 og 17 år, snescootererneq nuannarivara. Aappi. Niviaq, illit atuakkiortutut ilisarisimavatsigit. Taanna tikinngikkaluarlugu qanoq imminut ilisaritittarpit? Ilisaritinneq una aatsaat nuisoq taanna tulluartorujussuuvoq. Uanga kisianni Kujataaninngaanneerpunga, Nanortalimminngaanniit. Qatanngutikka ilaquttakka pingaartittorujussuuakka taavalu qimmiutikka marluk, uanga ataasiinnaq erserpoq. Kisianni tassa qimmit nuannarisalik. Taavalu qanoq oqarsinnaavunga, kisianni aamma tassa eqqumiitsuliornerup silarsuaani aamma soqutigisaqartorujussuuvunga. Ja. Christina, ukiorpassuit nunarput qimaqqavat Danmarkimi najugaqarlusi ilaquttatillu. Danmarkimi una sulerigavit? Tassa ukiorpassuit politiinut suleriarlunga takorlooruminaatikkakku utoqqalillunga, arnaq utoqqaq hospitalertunut, tassami kamaattunut isernissaq taanna takorlooruminaatillugu misigalunga ingerlariaqqiffissarsiortariaqarlunga allamik, qangalilu aamma soqutigisaralugit inatsisinut tunngasut inuiaqatigiit akornanni susoqarneri, pisinnaatitaaffiit, inatsisit tamakku tamaasa. Soqutigisaralugit Danmarkimut nuuppugut 2007-imi. Aalborg Universitetimi ilinnialerlunga. Qanoq ippa nunatsinnut uteqqilluni? Nuannerpoq, Danmarkimiinnerput nuannerpoq, soorunalimi imaattoq ilungersunartarpoq aamma ilaqutassaaleqisarlutalu aamma kisimiittorujussuuvugut taakkuinnaalluta. Nukittorsaatigisorujussuuvarput aamma kisianni. Takorlooruminaatikkaluarlugu aamma uteqqinnissarput inuuneq sungiusimariaratsigu Aalborgimi. Taava kisianni eqqartuussisutut sulileraluarpunga Nuummi Sisimiunilu. Taava nuanninaarpara uteqqinneq. Soorlumi tassa naammassisassakka naammassillugu. Taava sivisoorsuarnarpoq qimaqqanikuullugu ilinniareqarnikuullutit uteravit. Isit nutaat atorlugit immaqa nunatsinnut uterputit tassami. Ja, ulluinnarsiutigisarnikuusagut immaqa maluginngitsoortakkagut tassanngaannaq iliuuseqariataarsinnaanissaq, assaa nuannarigakku soorlu qatanngutikka aqqusinermi pisut igalaakka kasuttorfigalugit suaartaneq sutussaagut unnugu ilaa. Arlaannik iliuuseqariataarsinnaanissaq taanna pilersaarutaavallaanngikkaluartut. Danmarkimi inuuneq imaannermut suna tamaat pilersaarusiorutigeqqaarlugu qatsunnarsitaarsinnaavoq taanna. Niviaq, marlunngormat pisumik aaqqissuussaqarputit angisoorujussuarmik. Imminortarneq akiorniarlugu ingerlaaqatigiinneq aaqqissuuppat nunatsinni sinerissami illoqarfippassuit allat aamma peqataatitaqarput. Qanoruna aaqqissuussaq taanna pinngortoq? Sulininni projektini suliniutini assigiinngitsuni peqataasarama tassani suliniutini inuusuttut suleqatigisarakkit amerlanertigut Majori'aminngaanneersut. Taava Tasiilami, tassami sineriak Kalaallit Nunaat tamakkiingajallugu angalasarparput kisianni immaqa ukiut marluk qaangiupput Tasiilamut pigama. Taava Tasiilamut pigama assut misigisimallunga immaqa Nanortalimmi qaqqanut assinguteriarakkit qaqqarsui. Taavalu inuttai nuannarigaarakkit assut Tasiilaq uumateqarfigilerakku. Taava Tasiilamut utillattaaginnavillunga inuusuttunut tassa suleqateqartarama allatsittarlugit. Taava inuusuttorpassuit suleqatiginerini nalunnginnakku timersortarnikuugakku inuunermik artorsaraluarlutik pisortaqarfinninngaanniit ikiorserneqartarneri killeqartorujussuusoq. Taava uanga assut misigisimallunga inuusuttut ukua immaqa ikioqqugaluarlutik, suaartaraluarlutik, qanoruna, tusaaneqartutut, tusaaneqanngitsutut ittartut, taakkua uanga nipera atorlugu suaartassitiniarlugit. Tassami aallaqqaammut taamatut timersortarnikuullugu systemi killeqartorujussuusoq, kamassamik soorunalimi aallarniutigalugu kamassaqartorujussuugama, sernissarlunga ila inuusuttut uku erligalugit assut. Taava tassa eqqarsarlunga kamassara arlaatigut atortariaqarpara, inunnut sakkugisinnaanngilara soorunami. Taava tassa eqqarsarlunga taava taamatut aallartisaaniarlunga. Taava tassani suaarutigalugu pisortaqarfinninngaanniit ikiorserneqarnerit salernissaat anguniarusullugu. Taama sinerissami illoqarfippassuarni peqataasussat qanoq pissarsiaraasigit, qanoq aaqqissuuppisigit illoqarfinni allani pisussat? Facebooki aqqutigalugu, tassa Facebook tupinnaqaaq qanittut, qanoruna siammarteritigisinnaammat ila. Assersuutigalugu illoqarfinni ingammik avannaani ilisimasaqarpiannginnami inunnik Kujataaninngaanneeriarami taavalu nunatsinni imatut angalasorsuunanga, taava Facebookimi tassa gruppianut soorlu Aasianni akisussaaffissumik ujarlerniarima. Aasianni gruppianut iseriarlunga, taava tassani allariarlunga. Taava inuppassuit nalisakka allaqattaalertarput. Taava taamaasillunga taakkua tassami kattuteriarlugit taava suliassittarpakka. Taava tassaamaasillunga qassit illoqarfiit 11-inngikkunik 12-it taamaasillunga pissarsiarivakka. Kisianni ilai Kujataaninngaanneersut ilisarisimasakka piukkussakka. Aaqqissuussaq torrak. Peqataagatta aamma uunga takanani Inatsisartut ataatsimiittarfiit silataani oqalugiaateqarnerni ilaatigut oqarputit una ingerlaaqatigiinneq suliami annertuup aallartinnerinnarigaa. Qanormi taava una isumaqartikkit? Tassa takutippaa aamma ila uani ingerlaaqatigiinnermi illoqarfiit 13-it peqataanerini qanorluunniit suaartartigigaluaruit suliaq imaasiallaannaq aaqqinneqarsinnaanngilaq, aamma taanna nalunngilarput. Taava uagut suliap aaqqinneqarnissaat imaluunniit pinaveersaartitsinerup aaqqinneqarnissaa utaqqinarsinnaannginnatsigu uagut nammineq inivinnartut piumassuserput aallavigalugu sulinitta kingorna arlaatigut pinaveersaartitsiniarsinnaavugut. Taava tassani uanga ilinniagaqarsimasuunnginnama, taavalu taama tassami imminortarneq tunngatillugu ilisimasaqartorsuunanga taavalu inulerisuunanga. Taava taamaasillunga taamaattumik katersorujussuuvunga soorlu immaqa tarnip pissusaanik ilisimasallit. Immaqa illit. Ila. Tassami pisinnaatitaaffinik ilisimasallit, ila. Tamakkuninnga katersorujooriarlunga aallartisarujulissuugut qanoruna uagut nammineq pinaveersaartitsiniarsinnaasugut. Christina, illit innarluutillit illersuisuattut sulilerusunninnut sunaana patsisaasoq? Tassa ukua pisinnaatitaaffiit taavalu aamma Niviap eqqaasaa system arlaatigut amigaateqartutut illersugassat, illersorluarneqarnissaa taanna assut eqqaallugu aamma. Aamma imaat eqqartuussivimmi illersuisutut sulisarnikuugama, malunnarami inuit pisinnaatitaaffitik nalugaat, imaluunniit ersarippallaanngillat. Taamaammat pingaartittorujussuuara pisinnaatitaaffinnut tunngasunik suliaqassallunga. Ilisaatitsissummi aamma oqaatigineqarpoq snescootererneq nuannarisarilluinnagarivat. Tassa sulisarpunga assut, ilaannikkullu aamma pisariaqartilaartarlugu flight modemut pinissara. Ila suna tamaat qimallugu pinngortitamiillunga, taanna kisimi qanoq. Immaqa arlaatigut immersorneqarlunga allanik. Taamaammat tassa massakkut apinera nuann. Aasaanera assut sivisuvoq, misigilertoortarama suliinnaavilerlunga soorlu weekend. Una aamma naammassipallalaarlara. Aamma una e-mail akilaarlara ila taamatut. Taava immaqa arlaatigut imminut qasusartoortarpunga taamaasillunga. Summiukkut taakku tiitorfiit? Tassa inuit ilaat soorlu kuglepenanik katersuisarput assigiinngitsut ila ikitsisit sukujuit. Kisianni tassa makkua termokrus takuguma kisianni tassa pitaarlunga. Skaaverput ulikkaaqqavoq. Ilai torraagun, kisianni ingerlaannaq nillertartut kaffi. Danmarkimiikkattalu tassa taanna atugarilerpara, termokruseqarujoorneq. Soorlu biileraangatta tassaniittuaannarpoq. Massakkut aamma suliartoruma ullaakkut uagutsinninngaanniit suliffinni aamma tassa termokrus nassataralugu. Assigiinngitsorpassuarnik peqarpunga. Nuannaraqaaq. Taavami qanoq ilillutit toqqartarpiuk soorlu pisiarissanerlugu? Ilaannikkut soorlu qanittumi Danmarkimiippugut. Aamma McDonald'siminngaanniit pisivunga. Ilaannikkut qanoq. Immikkuullarikkunik. Ilaannikkut kusanarunik. Ila kusanaavataarput. Kisianni tassa suupinerpoq. Immaqa perfektiuseq ujartorlugu suli tassa ingerlarujoorpoq. Nivi, illit motorinik aamma nuannarisaqarpit? Ja. Eqqaaleriataarlugu tassa uanga aamma maani snescooterersinnaanngilanga, tassami snescootererpiarsinnaanngilanga, akilersinnaarpiannginnama. Kisianni aappara ilagalugu Sisimiuni juullisioriarnikuugatta. Tassani snescootereratta uanga misigisimallunga tassa uangavissuaq ila. Sukkalisaarsuarlunga nammineq aqussinnaallugu taava biilikka narrigiissapajaalerlunga. Immaqa sukkalisaakkulaarlunga, eqqaalerpara tassa inuuneq naavillugu taamaanikuuvunga juullimi meeraallunga juullimi piumasarnikuuakka soorlu makkua fjernstyret biilit aqunneqarsinnaasut imatut ila. Taavalu sukujuararpassuit motoritallit nuannarersuarlugit immaqaana assut kianaluarsoorut kisianni eqqissinariisattarakku aamma ilaanni nammineq soorlu biilerujussuakka namminneq aqussinnaallugit, namminneq naalagaaffigalugit, ila taavalu biileraangama amerlanertigut kisimiittarlunga. Taava qanoruna kisimiiffigissallugu nuannarisarlugu taannartaa. Nipilersuutit nuannarisakka tusarnaarujoorsinnaallugit. Inuit silamiit ilassisariaqarnagit, tassami imaanngilaq ilasserusunnginnami kisianni soorlu kisimiikkusuleraangama biilernissaara taanna nuannerunartittaqaaq. Taava usi arlaannik avannaani nuussagaluarutta pinngitsuuinnanga snescooteritaassuunga. Suu. Ja. Massakkut nipilersortunut ikaarsaarnialerpugut, kinamita, imaluunniit kikkummita pulaartuuppat. Unnummut erinarsortussap taalliortup qallunaap Benny Andersenip suliai kalaallisuunngortissimalerpai, saqqummersinnissaalu pilersaarutigalugu. Kalaallisuunngortitassaa ilaa unnummut aamma tusarumaarparput, tikilluaqqusiuk Juaaka Lyberth. Kalaaloqatikka tamassi tusaasusi. Nunarput utoqqarsuanngoreerami. Qitornani peqquai, namminersuleqquai. Tamassi tamanna malinniarsiuk. Illit qallunaat nunaat. Nunarput utoqqarsuanngoreerami. Qitornani peqqungai, namminersuleqqungai. Tusaallugu ataqqiniarunga. Tamattalu namminersulersugut. Nunannguarput sulissunniartigut. Kalaaliusugut ilunngarluta. Nunannguarput ataqqinartitsigut. Aasalersunik kiattaqaaq. Ukiulersumili isseqaaq. Kalaallilli nunagaat peroriartorfiga. Tamakkivillutillu asaqaaq. Oqaatsit aninneqartut ikinngeqaat. Tusaatit allataat sualooqaat. Kalaallilli pigivaat pissaqarfiga. Tamakkivillugulu nunagaat. Kalaaleqatikka tamassi tusaasusi. Nunarput utoqqarsuanngoreerami. Qitornani peqquai, namminersuleqquai. Tamassi tamanna malinniarsiuk. Tamatta tamanna ataqqiniartigu. Tamatta tamanna ataqqiniartigu. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Inuitsimilu makitaasoq tassaavoq Naalu Christensen Ilulissaninngaanneersoq. Naalu, isiginnaaginnarit unnuup ingerlanerani qassit pinnannersutit aamma makitsissutigimaratsigu. Unnutuulu massakkut aallartippoq. 1717-imut unnutuu allallugu SMS-eqattaarsinnaavusi, imaassinnaavoq illit 4000-innaatutit, 6000-it imaluunniit 10.000 kroner. Yes, Juaaka, ingilluarit. Qujanaq. Una naqqiutigilaaginnarlugu ilisarititsissummi oqarmat Benny Andersenip erinarsugaa nutsersimagitit. Nutsissamaarpakka? Aappi. Taalliai. Poul Dissing erinarsugaa. Suu, taamatut. Taava nutsernissaanummi taavaana qanoq isumassarsiaq pinngorsimasoq? Taalliortorsuaq Benny Andersen ungasissorsuunngitsukkut toquvoq. Taanna taaneqartarpoq Danmarkimi qallunaajussutip oqaasertaliisua. Taavalu Poul Dissing erinarsortoralugu nuannarineqartorujussuanngorpoq. Taava taalliaqarpoq. Atuagagannguamik saqqummersitsinikuuvoq taallugu qallunaat Svantes Visa kalaallisuunngortillugit Svantep ileqqorsuutaanik atsissimaarpakka. Ungasissorsuunngitsukkut toqummat tusaqquuleriarakku taavalu aperineqarama maanga nipilersoriarsinnaanersunga eqqarsalerpunga tulluassagaluartoq Benny Anderseniugaluaq ataqqiniarlugu eqqaanialaarlugulu taalliaasa ilaa nuannarineqarluartoq Svantep, ulloq Svantep pilluarfia atussagaanni. Kisianni tiguinnarusunnginnakku pigineqarmat allanik. Taava Gyldendal Forlag attaveqarfigivara qaammatillu ataatsip ingerlanerani isumaqatigiippugut kalaallisuunngortinnissaanut piginnittuulersunga. Taava tassa suliaq ukioq taava aallartilaarnerani aallartivissavara. Benny Andersenip una taallioriaasia qanoq ikkami immikkuullarissoq? Tassa taalliortut, taalliullaqqissut immikkut ilisarnaateqartarput, soorlu Niviaq aamma taalliaqarpoq nuannersorujussuarnik Niviaq namminerpiaq ilisarnaatit pigisaani. Uanga taalliaqartarpunga aamma immikkut ilisarnaateqarlugu. Taavalu Benny Andersen aamma taallioriaaseqarpoq ilaatigut erinartaqanngitsunik ilaatigut erinartalinnik. Unalu atuakkiaa Svantes Visa. Atuakkiaminni tassani sammivaa imaluunniit oqaluttuarisuusaarpaa immaqa qanoq oqassanerpara. Taalliortoq svenskit ilisarisimaneqarpianngitsoq immaqagooq toqoreersimalersoq. Svantep inuunera oqaluttuaraa, soorlu Svante nakorsanngorniaraluarluni tumperluni, uninnartoorluni kingusinnerujussuakkut, aviisimi immaqa hjemmitsikkunni eqqaanartumi lægebrevkassimi nakorsiartartut apeqquteqarfigisartagaanni redaktørinngorsimalluni inuuniuteqartoq silarsuaq tamaat akeqqamisi isigilersimasoq sutut illugu. Taava tassa Benny Andersen atuaqatigisimaneraramiuk. Taava isumagissaalaariarluni taalliani Benny Andersenimut tunniuttaramiuk oqarluni immaqa arlaannik atorsinnaassavatit. Taamaasilluni taanna atuagaq angutip eqqumiissalaartup inuuneranik taallianngorlugu oqaluttuarinnittuuvoq, nuannersorujussuarmik isumaqarpunga. Taava tassa kalaallisuunngortillugu torrallariaraluassavara neriullunga iluatsikkumaartoq. Aap. Niviamut saalaariarutta. Niviaq, ilinnut ilisarititsissummi asseqarputit qimmeq paarigit. Ima ilagigit. Qimmeq una taanna qanoq atilik? Pelle, kisianni taaguuteqangaarmat aterpiarnaviarparput. Qanoq taaguuteqartigiuk? Pullumik taava nerisarparput. Pualta. Pualukujunnermik taava navararsuaq. Ima qimmiuteqarnikuulluta taanna chefererujussuaq tassami imaatikuluartoq qanormaanna. Ersituukuluartoq, angisuukuluartoq. Qatanngutitaartikkusullugu taava internatiminngaanniit tassanngaanniit takeriataaratta ataasiinnarmik siitili. Ineq affaannarmik pamiut. Taakku ingerlaannavillugit qimmiuterpullu kammagisuarsuaalerami taava uanga uteriillunga, uteriillunga, uteriillunga tassa taanna pisaarisariaqarparput. Tassa aalajangereerpunga pisaarisariaqarparput, tassa pisaarivarput taava. Qanoq ippa? Naa, ilumut nuannersuaq. Taava angineq soorlu anernikuugaangama angerlarimaneq ajornikuugaluarami. Taava uteriitikuluartarluni aamma angerlarusunngilanga. Taava kisianni qatanngutitaarama angerlarusuttalerluni ilaa. Naalannerpaanngorluni immaqa ajoquteqarunnaavilluni tassami. Taava tassa nammineq isumagiuartarput. Uagut imatut pinnguaqatigisariaqarneq ajorparput, nammineq pinnguaqatigiit. Nuannersuarpoq. Aamma ulapissuartarluni soorlu uterfigeqqilaarlugit. Soorlu aneerikkaangatsigit, ullumi massakkut faarik ila pisimiilluni. Suliassat eqqarsaatigiunnaalaarlugit, pinnguaqatigilaarlugit, asarujoorlugit, tassa uanga taamatut assut iluaqutigisarpakka. Christine, illit aamma uumasuuteqarputit. Ja. Qitsuuteqarputit. Uumasuuteqarneruna qanoruna nuannertuusoq uumasuuteqarneq? Imaat, piaarinaatsoornikkut uagut qitsuutilaarpugut, siorna immaqa oktoberip naalernerani paasereerlugu taamatut atorfittaarsimallunga, terianikkatta. Taava naamerluinnaq naamik, taakku inooqatigerusunngilakka. Assut ersigalugit, quilertagalugit, taava oqarpunga ilannut tassa qitsuutilaartariaqarpugut. Taava allagarsiivikkoq Sisimiuni imaattoq Facebookimi takullugu, qitsuit marluk aariaannaasut. Ilakka oqarfigivakka tassa qitsuutilaalerpugut. Taanna nangaasorujussuugaluarput, assut immaqa quilertagiulaarluta qanoq. Ilaluarpalullugu qitsuutitaarnissarput. Kisianni massakkut tassa qitsunnguarput Siki. Aamma aterpassuaqarpoq. Immaqa avvakatiiuneruvoq. Naak qimmiunngikkaluaq kisianni tassa. Aliikkutaavoq. Isumaqartorujussuuvoq taamatut qanoq uumasuuteqarluni, angerlaraanni soorlu. Tassami haajeertarparput, anileraangat paajeertarlugu. Tassami, kisimiikkunnaartut soorlu misiginarluni ilaa. Nuannersorujussuuvoq. Ja. Joakim, ilinnut uteqqeriarutta. Erinaq kingulliullugu unnummut atugassat, naasumik Paju. Immikkut oqaluttuassartaqartoq. Qanoruna? Tassami, inuusuttuararlunga taalliortarpunga asanninnermut tunngasunut aamma inersimasunngorartornerini soorlu Lismari, Asasannut, allallu. Taava, 2000-inngornersoq immaqa 2006-7-akkunni Sisimiunut kangajalerlunga taalliorpunga qassarlunga inersimasunngornermi aappariilluni asaqatigiinnerup isumaa qanoruna oqaatigineqarsinnaasoq taallanngorlugu. Utoqqaleqatigiilluni asaqatigiinnerup, tapersersoqatigiinnerup isumaa taallakkut oqaatiginiarlugu. Taavalu imanna quiasaalaarlunga oqartarlunga 90-iliikassallaruma peqqittukassaallunga suli. Imaluunniit 92-imi ukioqaleruma peqqittukassaassaguma. Nuliannguaralu 92-iliissagaluarpat taamanikkut suli peqqittuulluni, peqqilluni. Erinarsuutissara sanareerpara. Kisiannili inuuneq nalunartaqimmat peqqissuunissarpullu, qanoq ikkaluassanersoq siunissaq ilisimannginnatsigu. Taava massakkut erinarsoreerniarpara. Ila. Tassa taanna, isumaqarpunga aamma utoqqarpassuarnik nuannarineqartoq aammalu isumaa paasilluarneqartoq sinerissami angalaarlunga erinarsoraangama nuannarineqartartorujussuugami aamma utoqqarni pingaartumik utoqqalisuni utoqqaleqatigiinni. Ilaanni katiffissiortut imaluunniit akunnaallisut utoqqaat aggersarlunga erinarsortittarpaannga taanna atortillugu. Taamaattumik uannut aamma tuppallernarpoq, taamatut nuannarineqarmat erinat taanna, taallat taanna. Aammami nuannerami assut. Kristinakkut Niviarlu. Ilissi assigiissutissinni nassaarnikuuvugut pingasunngormat oqaloqatigiikkatta. Utaqqisinnaanngitsusi. Aamma igitakunik iluatissartartusi. Kristina, ilinnut una qanoq oqaluttuassartaqartoq? Tassa arlaannik pilersaarusioruma. Aqaguusariaqanngilaq. Massakkut. Massakkuunissaa. Aamma ilakka, meeqqakka aappaalu aamma taanna ilisarilluarsinnaavaat. Nukarliliaatiga aamma taanna pigivaa massakkut tassami. Utaqqisinnaannginneq. Brugsenimi iseraanni inoqarpallaaruni aneqqissinnaavugut. Arlaannillu aamma iiga qalipanniarukku. Weekendimiunngitsoq massakkut. Aamma stressernalaarpoq taamatut, iluamik pilersaarusioqqaarnanga, isumassarsigaangama massakkut. Naammassinngitsoortarlungalu. Ajorpoq. Unami una atoqqiinermut tunngasut ila eqqakkani tigooraasarluni atoqqinniarluni angerlarsimaffimmi. Qanoq illit una qanoq iliortartutit? Tassa igitsiartoraangatta eqqaavissuarmi imaattoqarami. Genbrugscontainer. Igitsiartornerit tamaasa angerlaassuisarpugut. Arlaannik aamma tassa atoqqissinnaasaq. Kingullermik angerlaappakka imaat. Orkidearannguit naasullu allat. Kia igissimanerpaat. Kisianni tassa atoqqiisinnaaneq aamma taanna, isumaqarpunga, qanoq, atorluaasariaqarneruvugut, pikataavallaarata, massakkut ilumut aamma pinngortitaq eqqarsaatiginerullugu, isumatusaarneq taanna eqqarsaatigalugu. Nivia ilinnummi. Taanna utaqqisinnaanngissuseqarneq taavalu atoqqiineq taakkua oqaluttuarillatsiarputit aamma pingasunnguamik. Ja. Tassa utaqqisinnaannginnera aamma, ilaanni uuminartaraluaqisoq uannut taavalu immaqa qanigisannut. Kisianni ilaanni iluaqutigisarpara taama isiginiarsarisinnaavarput ila soorlu, kisianni soorlu, siniffissisimagitta taava ineerarput tassa aaqqissorpara siniffittaarnissatsinnut imaluunniit nalaassaarfik ila. Tassa suna tamaviaat aaqqissorpara. Taava Jyski tassa oqarpoq ullumikkut tallimanngortinnerat aggiukkumaarparput. Taava arfininngorpat imaluunniit aggiutinngitsooruni aqagu aatsaat tassami aggiutissinnaavarput. Naamik uanga silarsuarmi tassami seqimaalaartarpoq. Taavalu soorlu taamatut, ICA-mi qalipaarusuleriataarama. Taava Starkimateqqasoq. Taava tassa immaqa Facebookikkut ujarlipallit ila kina qalipaatsiteqarpa. Massakkorluinnaqqissaaq pisariaqarmat qanorluunniit unnuaatigigaluarpoq tassa. Aalajangerima massakkorluinnaq pissooq ila. Taava taanna ilaanni uuminalaartarpoq. Kisianni taava suliakka amerlasoorujussuit aamma naammassisarpakka taamaasillunga. Taama tassani soorlu ateqqiineq, aamma nuannarisaqaara. Soorlu qanormaanna. Soorlu isaariatsinni issiavilerniarlunga naammatseqanngimmat pisiniarfinni aalajangerpunga. Tassa nammineq suliariniarlara uangalu ila sanasuunngingaarama nalillugu qanoq atortorissaarit atorneqartarnersoq. Taava kisianni tassa katersillunga immaqa quleriarlunga Starkimut uteqattaarlunga. Ima itsikasinnut pisariaqartitsivunga ila. Immaqa taava sanalikkasissuunga ila soorlu makkua eqqaavisseeriarlunga imaat qanormaanna palitsikuluup ila. Palitserpakuluunnik pileri immeriarlugu, uffariarlugit, sliperiarlugit, qalipariarlugit, taava sananikuuvunga ima ammartartut iluani qanormaanna opbevarinngitsoq tassami arlaannik ima nasakujuni ilioraavigineqarsinnaassaaq. Tassa immaqa kusanarnerpaamik ajoraluarpoq kisianni nuannertaqaaq. Joakim, illit utaqqisinnaanngissuseq atoqqiineq arlaatigut ilisarnartoqartippigit? Naa. Naamik. Atoqqiineq uanga, tassami atoqqiisarpunga ilaanni. Kisianni taama uanga nutaanik piserusunnerusarpunga taava allanut tunniullugit pisariaqartitsineq pisoqalersoq. Kisianni soorunami pisoqqanik peqarpugut pisoqarpassuarnik pingaartumik nuliama, ilaqutaasa massakkut peerutereersut pequtaat iluatigisartorujussuuvugut taava suliaateqqilaarlugit pigivavut. Kisianni uanga, taanna utaqqisinnaannginneq tassa uaniinneruvoq allagaqqarlunga saqqummersitsiniaraangama tuaviortorujussuarmik allagaqarlunga ingerlaannaq ingerlateqqipallattarakku kukkunersiorneqanngitsumik ila. Taanna uanga utaqqisinnaanngissutsera tassaniippoq. Kisianni ilikkariartuaarpara naammagittarneq utaqqisinnaanerlu, soorlu pingaartumik taanna qaammatip ernera isiginnaagassiaq erinarsugassiaq suliarigakkit eqqarsarpunga ajunngilaq ukiut arlallit ingerlagaluaruni. Piffissanngorpat tusarliutissaaq. Tassaniippoq taakkua utaqqisinnaassutsimik sungiussiartorneq, piffissamik tuaviupilunngitsumik atuineq, illuatungaanilli tassa massakkut taanna naammassipallattaarami taakkua marluk imminnoqquupput. Una naatsunnguamik apeqqutigipallaaginnarlugu. Benny Andersenip taallaataa. Aap. Unnummut atugassarivat aamma una tullinnguullugu. Svansip ulloq pilluarfia. Aap. Nutsernera qanoq ippa? Qimuttuitsorlugu Aalborgimi ingerlaarlunga isumassarseriataarpunga. Taava Aalborgimi tikikkama Kalaallit Illuanni oqaloqatissaqarlunga, unnukkut hotelimi iserama ingerlaannarlugu taalliarigakku. Odensemut nipilersuartoqquneqarama Nord Atlantens Husimut. Taava Nord Atlantens Husimut tusarteqqaarniarlugu tassani, qanoq pinerpoq, niaqqunik kaavileriataarami. Erinaq taanna kalaassuunngortikkukku. Tassaniippoq aamma utaqqisinnaannginneq immaqa. Iserama allakkakku halv tiimiunngitsorluunniit naammassivoq. Taava aaqqissuutilaaqqittussaavara unnummat aamma atortussaavarput, imaassinnaavoq oqaasertaa arlaatigut allanngoqqilaartut suliareqqinnerani kisianni ajorpallaarunanngilaq. Ja. Uanga ajunngitsorujuuvoq. Suu. Taannalu maannakkut isiginnaagassitsinnut tullinnguullugu tasarumaarparput. Ja. Maannakkullu Kiillillit immikkoortut arfineq-pingajuat takulerparput. Kiillillit aamma Halloweeni nalliussivaat sulerippammita. Du er nu sidst i køen. Kisima viinnertoq nungunnialerpara, qaqugu taava ilatsakka iserniartut. Mannertoorlu toqqissisimananngiisannami kisimiilluni. Ai! Immaqa ilatsakka. Qummukaannatsiisi. Hallo. Qangami taatsa takuat. Qiiamma saalittortigali. Kisimi saalaannginnami. Uummaanga. Nakusanna. Wow. Minnitarniaritsi, Halloweenilerpugut. Nunguutingajapassi. Ilitsi aqqin. Naa, qilappunga tuavi skål. Nuan vodka natsartimasi. Akitseqanngilagut. Aing ila akeqanngitsumik imiinnatsaaq. Ilaana. Isia holka asitsuarli imitsigit. Halloween. Halloween. Aa, sakkukik. Salimaajunngilaq. Qaukorsiaa. Namarisangavara. Ilitsi, Halloweenimi qanertiilerpisi? Uanga imaanniarpunga. Uersinarneruniaruma inuk nuannarinngilara. Kusanartutit. Indiameerpalittit. Soorlu uanga tassa una isumaqartippara taartup pissaanera. Naa, atattit. Atortaqarniarpit? Suu, atortaqarsuuvoq. Ilissi siulliumitsi. Atisaateqarpit? Ulikkaarpunga, takusinnaannginnatsigit. Makkulumi. Taava kisianni uanga torragulooq, imaattoq soorlu ilinniartitsisut Amerikkarmiut high schoolertut soorlu. La torrak. Soorlu taanna illorsuarujarujussuarmik ajortumik pulaffigitinnikooq. Naamik. Taanna meeqqanik toqoraasartoq. Nej. Qanormaa taasarpaat taakkiva? Ima, Zumba. Aa, inittiimasi. Naamik. Aa, Zumba. Taanna arriitsaartumik ingerlasoq. Naamik, ilinniartitsisoq high schoolertoq. Halloweenerniartunngumiuna arlaatigut ajortortaqartariaqarpugut. Atisarpat, atisaasivissuara ulikkaarteriitsivoq imaattoq. Islandimiikkallarmat atornikuunerfiuteqarnikuugatta. Taava ingiinnarisinnagit tamarsuit natsarnikuugatsigit. Takanna ammavoq. Uku atikka taarserussorniartigit piumagitsi. Uummaanga uanga maanga qimaannarsinnaanngilakka taama akisutigisut. Kisianni allanut nassarpunga soorlu, Qanama, tingeqqitsinnaavat soorunami. Uanga soorlu kiam illinik. Uanga. Qaassuuteqarpit uanga Susanne? Immikkoortiterinikivakkit. Aa, illuarinartinnaasarnik. Wow. Naamik allaasissaa. Wow. Ai, nersussuarnik qinngasaarisartoq. Ai, naamik. Taassuma misilissinnaavakka? Misilisarpaarpoq qamani. Naakuaqana. Uteqqiliu. Misililerpigit? Ja. Qaa, misippalleriatsigit. Ai, makri. Uanga, vodkatilaaginnaleraangat. Qanoq ingerlaannaq silaaritta aamma uanga eqiagara imaattoqartinnitsoq. Piareerpunga. Qanoq? Ila torrak. Soorlu ila allartaaq. Aa, itsat perlini. Aa. Okay. Atagu? Naa, allaanngilaq kaapoqqinnerup nuliaqqeqqissaarluni nulia. Allaasilerivillina. Illivinnassiin. Makrillimmi. Silerseqqaatsinga. Takissavisi. Sumimmaamma, atisatsa, uliniki. Ai. Uummaanga kusanangaaravit. Ila kusanaq. Allaanngivivipputit kaapoqqeqqinnerup nuliaqqeqqinnera. Naamik isti. Naamik aappi. Hiisti ataatsimiippoq. Aa. Ajoq. Asulinnguaq illit hiisti taanna. Ila. Ila. Aa. Aammami ilumoorpasiusakka. Qanoq. Uummaamma cremita qaqugu piarissua. Ila. Piarilerpit? Tassa piarilerpunga. Qanoq ippisi? Ha? Nuinnatsiga. Aa. Ja. Ui! Manga! Naa, ersinaq. Uummaa kinaavit? Oo. General Krim. Ja. Kalaallit Nunaanni. Ja. Sakkitiinnaalaga. Wow. Naa, qummiartipparma. Tulluarivak, ila. Assut. Uanga ersinassutisakka takussuisinni. Aa. Uanga taanna. Wow. Atortissaq. Una tuttussutiginikivara. Aa, wow. Solveig. Tuttunniarlugu una atorpara tassa taanna. Aa, tassa taanna pisiat. Aa. Au. Ia, assa. Indiami arnaq sorsuttartoq. Sorsuttartoq. Assa. Toqoraasartoq. Naa. Ukalerniartartoq. Wow. Kaa ussam. Imaalisissuunga. Don't move. Ilaa torrak. Ersinaq torrak. Rikeriерpasittit. Assut. Taamaatsanik. Pissaaneqarpasiusattunga ilaa. Soorlu. Imaaliorma. Ilimeertumik uanga imaatsiinga, immaqaluunniit allatut atisaqatsiga. Torratsigisoq taamaassaatit. Ila. Wow. Qaa illoqarfimmi ersisariartorniarta. Oqarnikuuvutit maanna qulleq. Qulleqartusimaannaammat timi. Taamani, qanormaa. Takitsavisi. Suu. Qaa, qanoq. Naa, ersiusattungaana. Uummanga. Ilaa misilitsinnaa marluk asukkasik imaalipallallutik nipitiimik. Naa, alutornaq. Atsaarujussuaq. Naa, ilaa imaalipallaariarlusi, mattapallaariarlusi, imaaleqqittusi takoqqittarpusi. Taama. Qaa, ilaa, qaa, ingerlatsigut. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Qujan. Ullaaq alianaak seqinnarik inngianaaq Nina uffarpalulaaq immussuartorpunga. Inuuneq ajornerpaanngiveqaaq kaffilu mamassaveqaaq. Naasut sikkersiteqaat Aasiak qassusiaq timmissataarsarara malersuullutik tappava. Pilluarneq ajornerpaanngiveqaaq kaffilu mamassaveqaaq. Naasut sikkersiteqaat inguttaat mamarsaateqaat uakka anersaartoqaat silaannarik ioraqaat. Nuannaarneq ajornerpaanngiveqaaq kaffilu mamassaveqaaq. Erinarsuataarluni nuannaarpoq uffarluni qilattungujortiveqaaq paasilluarparalu. Pilluarneq ajornerpaanngiveqaaq kaffilu mamassaveqaaq. Nina anivunga masalluni mattaangami kunippaanga pakkunnanga qulisserlugit nutsani. Pilluarneq ajornerpaanngiveqaaq kaffilu mamassaveqaaq. Ja, ja, ja. Inuuneq ajornerpaanngiveqaaq kaffilu mamassaveqaaq. Karsi Bingo. Aap, tassa unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Qeqertarsuaq. Taavalu Facebookimi quppernitsinni Karsi Bingop assitaanut kommentarinikkut arlaat makitaanikoq oqaluttussaassavara. Kinamitaava oqaluppara? Aluu, Joorut. Aluu, Joorut. Joorut, qanoq naggateqarpit? Aanarsen. Joorut Aanarsen, yes. Joorut, Karsi Bingo ingerlaasiaq nalunngiliuk? Suu. Aap, torrak, taamaappat aallartiinnariarutta immaqa. Suu. Siullerni, 1-2-luunniit sorleq toqqassuujuk? 2. 2. 2-miipporlu 500 kroner. Taava. Tassa aajuku aningaasat annaassinnaanngivissukkatit qanorluunniit uani eqquinngitsoortigigaluaruit. Kisianni, takkuk. Ukua arlaanniippoq 1000 kroner. Unali 500 kroner, 1500 kroninngortissinnaavat. Joo. Qanoq perusuppit? Ingerlaannassuugut. Ingerlaqqissuutit, yes. Taava etsi to-luunniit. Etsi. Etsi. 1000 kroner. Torrak. Yes. Aajuku 1500 kroniutitit paarivakka. Joo. 3000 kroninngortissinnaavatit. Tassa ukua arlaanniippoq 1500 kroner. Joo. Kisiannili ukunaniittoq 1500 kroner eqqunngitsoorukku. Una annaasussaassavatit, taava 500 kroniinnaateqalissuutit. Kisianni torrassuaq, taava kisitsimmi taasiinnassuutit. Tre. Tre. Aamma imaqarpoq. Yes, Joorut. Ja. Aajukua 3000 kroniutitit. Joo. Taava tassa 3000 kronitsiarsuit aamma 500 kroniinnanngorsinnaapput uaniittoq eqqugassaq uniortoorukku. Qanoq perusuppit? Tassa ingerlaannassuugut. Ingerlaannassuutit, aap, torrak. Joo. Taava kisitsimigaasi taaniinnassuutit. Joo. To. To. Aatsaavissuaq aappassaa tamakkerneqarput. Tassalu Joorut Andersen Qeqertarsuarminngaanniit 5000 kroniinnapputit. Pilluarit. Qujanaq. Attavigineqarumaarputit ukua 5000 kronit tigunissaat pillugit. Joo. Unnummullu qujanarujussuaq peqataagavit. Sapaatip akunnerani naalluariuk. Qujanarujussuaq. Aap. Taava tassa tallimanngorpamut makitassaateqanngilagut, Karsi Bingomik eqqugassat tamakkerneqarput. Tassalu ullumikkut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 1717 unnuk 3 aallartippoq. Aap, tassa massakkut sapaatip akunnerata ingerlanerani tusallattaakkat sammisussaassavagut. Uani sapaatip akunnerani juullip nipitittagaa saqqummiunneqarpoq, Aka Høegh qalipataa. Taamatullu aamma juullip nipitittagaata aningaasaateqarfianinngaanniit erinniortutaalliortoq Tønnes Kreutzmann Kangaamiuninngaanneersoq nersorniarneqarpoq. Ilissinnut tassami erinnataallat immaqaluunniit eqqumiitsuliorneq qanoq isumaqarpat ilinnut immaqa Christina siulliukkutsigit? Tassa atuartorujussuussarpunga assigiinngitsut, siullermik creamiunerusut ilaannikkut qaatipajaartarpugut pissanganartorsiornermut. Taava massakkut immaqa oqinnerulaat atuartalerpakka. Kisianni massakkut soorunalimi Niviap atuakkiaa sammivara. Taava aamma nipilersuutit, qanittumi forpremiereqartoq, Bohemian Rhapsody. Aap. Takusariaqarlugu qangali qilanaaralugu, qangali Queen nuannaralugit, Freddie Mercury inuttaa imaattoq assut soqutigisaralugu nipilersuutaa inuttaa taavalu una karisma qanoq, aap, qanoq taasarnerpa kalaallit. Attitude, ja. Pissusaa tamaat soqutigalugu inuuneralu aamma taanna assut soqutigisaralugu imaattoq takoqqittariaqarpara. Filmi taanna. Illit aamma nammineq nipilersulaartarputit? Aap, guitarertarpunga. Aap. Qanoq aallutsigiviuk? Ilaannikkut nipilersortorujussuusarpunga. Taava ilaannikkut attorpiarneq ajorpara guitar. Kisianni ilaannikkut arlaannik soorlu tusagaqaruma nipilersuumik aamma misilittariaqalaarlugu sammilaartarpunga. Aap. Suut guitarimik atortarpit? Assigiinngillat, kalaallisuut tuluttut, qallunaatut. Ilaannikkut qanoq, tema aalajangersimasut ingerlattoortarput. Tassami danske hits, Beatles eller tassami genre assigiinngitsut pulaffigilertoortarpakka. Nivia, illimmi nipilersorneq immaqalu eqqumiitsuliorneq illit inuunerni qanoq inatutigippat? Initseqaat. Eqqumiitsuliornerup silarsuaa imatut aalajangersimasumik tassami ilisimasaqarfiginngilara soorlu Aka Høegh dansitartagaa, qalipagaa takivara kusagersuarpara kisianni taava soorlu oqaasii saqqummiikkamiuk, oqaasii tusarnaarnerivakka, eqqumiitsuliartaa kusagigaluaqalugu. Taava kisianni soorlu oqaluttuassartaa paaserusuttuaannarpara eqqumiitsuliornerup silarsuaani. Kisianni sapinngisaat tamaat malinnaaniarsarisarpunga nunatsinni, arlaannik eqqumiitsulianik saqqummersitseqaraangat peqataaniarsarisarpunga. Allatut aamma eqqarsalersitsisaramik soorlu iserput atorlugit eqqarsalertaratta ila. Eqqumiitsulianik isigisaqaraangat. Taannartaa assut soqutigisarpara. Kisianni eqqumiitsuliornerup silarsua immaqa qaninnerpaavunga allanneq. Uanga nammineq allatarinngikkaluarlunga kisianni taallat taavalu, tassami taalliat qallunaatut taasarpaat poesi, imatut erinnamut ilaanngikkaluit, tamakku atuakkat atuarnissaat assut soqutigisarpakka, soorlu oqaatsit ilusilersorneqarneri taavalu qanoruna isumaqartikkaat uani ila tamakku paasiniassallugit assut soqutigisarpakka ima. Inuuninni ilaasorujussuuvoq aamma kammalaatikka amerlanerpaat silarsuarmut tassaneeqqakkamik. Aa. Una oqaatigipallalaassuara. Tassa ukua maani isersimaqatikka assileqatiginikuuakka. Taannalu asseq Facebookimi quppernitsinni ilineqarnikuuvoq. Unnuup ingerlanerani apeqqutit sammisussaavagut, taamaammat apersuersuataarniaritsi. Taavalu unnuk to-mi eqquisoq tassaavoq Katrine Petersen, Sisimiuninngaanneersoq. Unnuk tre-lu massakkut ingerlavoq, tassa 17.17-imut unnuk tre allallugu allaqattaarsinnaavusi. Imaassinnaavoq ilissi pinnattusi. Ja, taava aamma una sapaatip akunnera pisoq. Noah Mølgaardip atuakkiaa, Qujanartut Kåre. Noahp oqaaseqatigiinni Simeersoorfia. Saqqummerpoq aamma. Qujasaarisarneq imaluunniit illarsinaani ulluinnarni qanoruna pingaaruteqartigisoq? Tassa massakkut suliakka, suliffiga imaat, oqimaatsorujussuusarput ilaannikkut tusartakkagut. Taamaammat aamma illarsиннааneq, quiasaalaarsinnaaneq, iperaalaarneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Quiasaarilaartarneq assigiinngitsunik. Nivia illimmi? Illarneq uanga nuannarisarsuarput. Ima, ingammik soorlu qassisimatillunga, immaqa stressikulaarnikuullunga, suliaqakulaarnikuullunga, taava qiananga illarsuartarpunga uanga. Taava suulluunniit ila illaatigersuarsinnaallugit sivisuukulummik. Taava tassa qanoq isummat naluneq ajorpaa. Nå, qassusoruna. Massakkut aamma qasigami illaa navissinnaagami. Kisianni ingammik soorlu immaqa angajunga, anaanagalu illartorujorujussuusarami. Taava ilaanni qasunarilaartarpakka illaa naleraangat kisianni. Kisianni tassa taanna, soorlu uanga aamma Noah Mølgaard ima Facebookimi kammagigakku. Arlaannik ikkussueqattaaleraangat soorlu ima innaasat aqaa. Ila. Qasunaasat tamakku aamma nuannarisaqaakka. Ujartertarpakka Facebookimi soorlu pisariaqartittarakku illit aamma oqarnittut ila. Taamatut oqilaartumik pinissaq. Katrine ilisaritsissummik oqartoqarpoq. Telefonikkut piarikujunneq aamma oqaluttuassaqarfigigit. Christine, arra. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Imaat meerarpalukkaluassusi taamatut telefonfis, kisianni ileqqorileraluarakku ingammik imaattoq, angerlaqqeriaratta Danmarkiminngaanniit taava tassami, soorlu maani Nuummiillunga, taava paasivara aallaasersortoqartoq eqqatsinni. Anaanakkukka angajoralu aappaa aamma, qanoq. Tassani najugaqaratta paarnaqutit qajaasat niviarsiat tamassuma nalaani susoqarpaluttoq. Taava apriilip aallaqqaataaniugamiluunniit. Taava anaanaga sianerfiginiarlugu ajunnginnersoq susoqarnersoq Sisimiuni paasiniarlugu. Mobiilaa qimattoorsimallugu, suliffinninngaanniit telefoni atorlugu sianerama. Hovednummeqarami. Taava ajortumik eqqarsanngikkaluarpunga kisianni anaanama telefonitiugamiuk tusaalersinnaavara nalerpalukkaa kinaanersoq sianertoq. Tassa ajortorsuup tikippaanga, piaaralunga ingerlaannaq. Ja, goddag, det er Liselotte fra Air Greenland. Anaana paatsunnguusoq. Nå, er det Agnes Johnsen? Ja. Nå, men jeg vil bare sige, du har vundet et rejsegavekort på 20.000. Nå, nej, det kan ikke passe. Jo, nu skal du høre, der er en, der hedder Lene Reimer, der har indsendt et spørgeskema, og I blev udtrukket til det, så I har vundet 20.000 kroner. Nå, tassa anaana nuannaarpalupperpalup, soorlumi tassa poortuilereerluni pisoq. Aa, oqalulerpoq, kammalaataa 70-iliisussaasoq Fynimi qanittumi. Tassa aningaasat taakkua atorniarlugit. Tassalu imaat, nå, jamen, det er jeg da rigtig glad for at høre, at du kan bruge pengene til, eller rejsegavekortet til noget, og så vil jeg ønske dig rigtig god rejse, og ataataga aamma suaartarpalulerpoq. Har du, har du, vi har vundet. Imaat annaffissaarutiusallunga aamma qanoq iluarseqqissanerlugu taanna ilivara kingornalu sianerfigeqqillugu utoqqatserlunga. Aa. Nalligilerlugu ilaa nuannaarsuartut. Taava ataataga aamma taamatut sianerfigisoornikuuara sunaanerpoq apeqqutiginiarlugu. Aamma aasiit. Suuppinerpoq taanna ateq Liselotte. Ja. Taava tassa Liselottiuvunga aasiit kisianni Nuup bussiininngaanniit sianerpunga tamatumuuna, bussini qimataqarsimanerarlugu oqarfigalugu. Paatsuunga, jeg har ikke været i Nuuk for nylig. Nej, men der er nok, det må være nogle ting, du har mistet for længe siden, eller, eqqarsarpalu. Aamma aasiit naqqinnagu ilivara. Kingornalu sianerfigeqqillugu. Er der en, der hedder Liselotte, der har ringet? Ja. Og det var mig, undskyld. Kisianni massakkut imaattoq, tassami nalligilerlugit aamma. Tassa unitsippoq. Aamma taamaasiuinnaavissinnaannginnami ilaa naggataatigut ilaa paasisaassagami upperineqarunnaarlugu. Aa. Sianikasakka. Ja. Ja, massakkullu isiginnaartartut Facebookikkut apeqqutaat samminiilerpagut. Una siulliuteriarutsigu Anitsi Kunnak aperisimavoq: Haluukkut, 2019 qanoq ilissinnut eqqarsaatersorfigivisiuk? Niviamiimma aallarteriaruk. Ullumikkut 18, ila. Aap. Uanga namminersortutut suligama qaammat tullia kisima eqqarsaatigilaartarpara. Kisianni aamma 19-imi immaqa pilersaarutigivara atuakkiap nutaap saqqummernissaa. Neriuutigeqaara taanna iluatsissinnaassasoq. Tassami. Ilimageqaara tassani 19-imi saqqummernissaa. Kisianni immaqa pilerinarparaluunniit, Tasiilami inuusuttakka suleqatigisartakkakka oqaluttuaralernikuugamik. Tassa 19-imi aamma taanna saqqummertissagami. Taanna assut pissangatigivara aamma, qanoruna. Neriuuteqarnermi ingerlalluarnissaanut. Taavalu taakku Tasiilaminngaanneersut misigisaqarluarnissaat kissaatiginermut. Taanna immaqa pissangatiginerulaarpara. Kisianni tassa saqqummersitsinerit arlallit ingerlajumaarput. Pissanganaq. Christine, illimmi? Naluillugu naluara, nassuerutiginnassavara. Ullormiit ullormut pisartut amerlasangaarmata, pilersaarusioraangama, pilersaarutikka isasooraangama, stressernarnermik pilersaaruteqanngilaq. Aap. Taava Aqqaluk Christiansen aperisimavoq: Christina, qanoq ittunik snescootereqarpit? Arctic Cat-it, 800 kubik, ZR, årgang 2017. Yes. Sukkasaarujo. Aa. Napaava. Ja. Karina Sigurdsen aperisimavoq: Niviaq, kollegiat fandme qanoq eqqaamasaqarfigaat? Karina Sigurdsen, aa. Ja. Haa, ena. Tassa Qaqortumi kollegiat fandme eqqaamasaqarluarfigersuarpara assut GU-rluta første G-rluta, tassani najugaqaqatigeqannikuugatta, sineriak tamakkerlugu. Taava ningiugissaarnerpaanikuugatta uagut Kollegiat 5-imi. Qujagisaakkuluorluta taava aamma immitsinnut aliikkutarikkuluortarluta eqqaamasannut ulikkaavillugit ulikkaarpunga kisianni immaqa amerlanerpaat oqaatigerusuppallaanngilakkit ilaa sakkortulaarsinnaasarami. Taava Samuel Simonsen aperisimavoq: Ikinngutiginerpaasaq ilissinnut qanoq isumaqarpa? Christine. Isumaqartorujorujussuuvoq. Tassa tamatta pisariaqartittarparput tulaaveqarsinnaaneq, tassami anissiffigisorsinnaasaq aalajangersimasoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Nivia ilinnut. Uani aamma tassa isumalikuluuvoq. Uanga ingammik kamaginerpaasakka qanoq meeqqat atuarfianinngaanneeqqakkamik. Taava taakkua qanoq soorlu ilai Kujataani najugaqartut, imaluunniit allamut najugaqartut. Taava ilaanni sivisoorujorujussuarmik immitsinnut attaveqarfiginngikkaluarluta, naapeqqikkaangatta imaluunniit oqaloqatigeqqikkaangatta soorlu allanngortoqarsimanngitsoq. Taava taamatut aamma inuunermi ineriartoqatigiilluni. Ila paaseqatigiiginnaavissinnaalluni qanorluunniit immaqa kamaginerpaasara meerartaartigigaluarpat imaluunniit uanga ulapiinnavitsigigaluaruma ila. Taanna paaseqatigiissinnaaneq taavalu naapittuaannarsinnaaneq taanna assut qanoq pingaartittukuluuara. Nuka Dorthe Væver aperisimavoq: Christina, qitsuutitaarassi teriaaruppa? Neriuppunga. Pisaqarnikuunngilaq immaqa kakkappallaartorsuunngilaq kisianni immaqa imaattoq, tusaamavara soorlu iserusunneq ajortut uumasut allat teriakujuit qitsoqartillugu. Aa. Ja, immaqa qimarrassimassapput. Ja. Aamma taanna Nuka Dorthe Væver aperisimavoq: Niviaq, Homo sapienitut iusattumik atuakkioqqissuit? Naa, taamaavinnavianngilaq. Allatorujussuarmik massakkut atuakkiorpunga. Qanoruna. Inuttaq ataasiinnaq malinnaavigissavara. Taavalu immaqa oqimaakkujunnerit qanoruna sammisat eqqartorlugit. Kisianni soorunalimi nunatsinni pisuussooq. Taavalu inuusuttup oqaluttuarissavaa. Taava immaqa tassuuna oqaatinik atuinera ilisarnassooq tassuunartaatigut. Aa. Akisooq Plato Goliathsen aperisimavoq tamassinnut apeqqut: Suna quianarnerpaaq inuunissinni misiginikuuisiuk? Joo. Apeqqaannga. Ila. Assa, qassit tiimeqarpugut. Naa, taamaallunga Bilkami imaat, pisiniarfilerilluta aapparalu imaat. Pisorujoorpugut vogn immersorpara, immersorpara, takisoorujussuugami ila qeertitsivikujuit kølerit Bilkami. Taanna naangajalerlugu taanna køleri. Oqaluppunga, oqaluppunga immersorpara vogni. Taava unikkami taanna angut. Taava tiguai taakku ikisakka tamaavisa. Taava qivialerpara. Angut allarsuaq, nalusara, isumaqarlunga aappara. Taava assut annuffigigaminga tunniullugillu, det kan du selv tage det her. Taava aappara ujalerpara uippakajaajusallu. Yoghurt nalaanit ungasissorujussuarmik. Qianne! Imaattoq, qanoq. Siullermik kamaammiuk qanoq qinngariummerpara eqqanniinngimmat, kisianni naggataatigut qanoq. Quianarsilluni kanngunarsilaaraluartoq. Quianartaanna. Nivia illimmi arlaannik oqaluttuassaqarpa? Aalajangersimasumik imatut eqqaasaqarsinnaanngilara kisianni immaqa assiginerpaasarpakka ilaqutariilluta soorlu angalasimatilluta nunani allani oqaatsitigut arlaatigut paativeeruteqattaaraangat. Taava ilaa aamma oqaasinaanngikkaluit kisianni aamma paasinnittaasarput kalaallit tassami allaasarnermut aamma. Taava paasinngeqatigiinnerit taavalu paaseqatiginiarsarinerit, oqaatsit immaqa tuluttut atorlugit. Taakkua soorlu kukkuluttortarnerit tamakku tissigisorujussuusarpakka. Ja. Apeqqutisi nuanneraluaannarput, imaassinnaavoq Niviaq Christinalu piffissaqarunik apeqqutit akilaarsinnaassagaa Facebookimiit. Kisianni maannakkut nipilersortut uterfigeqqiinnariartigit. Tasioruma. Qaangiartaleruma tasiorumaarpagit. Nangiartaleruit ilumoorfigisaruk. Arnara asasara uummatimaqiniga. Arnara asasara qangattaleruma aallaleruma sumut. Qaamanersuaq pilluaativik takuuk. Qujassutissanik naasunituni naasunipajullagit. Inuuneq nalunartaqaaq, aqqutit amerlaqaaq, ilaanneqasunartaqaaq, ilaanni sapilernaqaaq. Aapparalutit inuunera pisunngoqaaq. Aapparalutit inuunera nukittoqaaq. Naasunituni, naasunituni, naasunipajullagit. Isumagiumaarpinga nikinneq sapileruma. Isumagiumaarpagit nikinneq sapileruit. Tamannali pitinnagu eqillangeqangatut. Tamannali pitinnagu qiteqisaqangatut. Naasunituni, naasunituni, naasunipajullagit. Iqmuigunaarumaarpinga oqarneq sapileruma. Qungujulaarumaarpagit oqarneq sapileruit. Tamannali pitinnagu kunillangeqangatut. Tamannali pitinnagu eqillangeqangatut. Naasunituni, naasunituni, naasunipajullagit. Oh, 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 oh. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnutsiimilu makitaasoq tassaavoq Ulinnguaq Jensen Ilulissaninngaanniit. Tassa massakkut unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ernikut makitaanikortaasa aningaasat pinnattaassaat makitsissutigilaassavagut. Siullermillu unnuup itsimi makitaanikoq tassalu Naalu Christensen Ilulissaninngaanneersoq. Qassinnappimmita? Naalullu eqqorpai. 10.000 kroner. Naalu pilluarit. Taava unnuup tuumi makitaanikortarput. Katrine Petersen Sisimiuninngaanneersoq, illimmita qassinnassuit? 4.000 kroner. Taava tassa imaappoq unnutseri makitaasoq Uulinnguaq Jensen Ilulissaninngaanneersoq, illit 6.000 kronerinnapputit. Tamassi pilluaritsi, attavigineqarumaarpusilu aningaasaatissi tigunissaa pillugit. Ja. Christine Niviarlu, maannakkut naggasiinialissuugut. Nalunngisassinnik attaveqarnikuuvugut. Taakkualu ilissi pillusi oqaluttuarnikuupput. Ilumut. Ja. Siullermik Christine. Suleqatit Paninnguaq imatut oqaluttuarpoq. Suligaangami ulappuseruttorluni Eminemip tusarnaartarpaa. Tamanna quiangilaartarparput. Taamaalluni aamma Nuummut suliagut pillugit saqqummiiartorluni Katuami suleqatigisartakkagut naapeqarsimavai. Kingornalu anartarfimmukarami tarrani takugamiuk tilleqarluni takuaa. Soorlugooq Marilyn Monroe. Taassumaana oqaluttuassartaa qanoq ittoq. Aja. Ulapittaqattaartorujussuullunga ullut taakkua imaat. Taava Katuami iserpunga kaffisorlunga. Taava eqqaaniittoq taama imaat sukkulaat. Taava taanna puigorsimagaluarlugu naamik minitaassanngimmat tassa ammarpara sukkulaatitorpunga. Pappiarartaani suna tamaani nippussorsimagami, aassimagami kaffitaani. Aa, ipparlugu tamaat. Taava, nå, sulivunga. Kaffisorpunga. Sulivunga. Naapitsivunga taamanna, ilassivunga, haa, sivisoorujussuarmik aamma oqaloqatigisarlugit. Taava immaqa en time qaangiummata, immaqa ingerlaqqittussaallunga quiartoqqaarama errortorlunga. Milarujorujorujo. Sukkulaat sunaaffa. Uffaluunniimmi ila arlaat oqalaarsimagun ila. Tassa inuup oqartartussaappinngitsoorlutik. Haajeerlutik inissiarnerput. Ugguuna imaateqarput. Ila, ja. Oqarfigaannilu oqarsimassagala maluginnginnakku. Unalu anga. Taava Niviaq. Illit suliniummi kingullermi suleqatigisat Piipi. Ja. Oqaluttuarpoq. Niviaq suliaminut tunniusimasorujussuusartoq maluginiarpara. Sulinitsinni nerissaarluni, sinissaarluni kondituinnaleqqalluni allaat sulivoq. Hvidt øllineqasseriarluta skåleraluarnerpugut. Piareersarnitsinni assut peqqissaarluni sulivoq. Plakatit nivinngartugassat nivinngartortussanngoratsigit qulliit aqqusinermiittut bussillu unittarfii kiseqqissaarpai naammattusaaraluni. Suliaq piareermat pajuppaanga plakatimik uannut tulluartaminik tassanilu allassimavoq nuannerputit. Qanoq pingaaruteqartigaa inuit nuannersumik oqariartorfiginissaat? Qujamasussuarpunga, naa, ingammik uani sulinimi, una sulini uani isumaqartukulukulugami ila. Taava taamaakkami immaqa pissangarilippunga ila taamatut Piipi oqarneratut sinissaarlunga nerissaarlunga hvidt øllisersuaq. Ilaanni marlunnik pisillutik suliartortarpunga. Nå, kisianni tassa una tassami nammineq kajumissutitsinni ila suliarigatsigit taava aamma sammisaq oqimaakkujussinnaariarmat, pingaartillugu arlaannik oqitsimik ilagisaqarsinnaanissara, taava Piipi ilaserisaqattaarakku. Taava ila ilasererpiarnaguluunniit ingerlaannaq naavilluni, ja, tassa aggerpoq aaniannga, ila. Taamatut imaat. Taamatut pisarnera uani assut isumaqarpoq, taava qujaniarnissaq nalunaartarami ilaanni. Soorlu qanoq qujaqattaarsinnaavunga ila tuusinteriarlunga kisianni kimikittut misiginaassattarami taava ippassaq unnuk skiltersuarmik piiaalluta eqqarsarlunga, nå, ikiuinikut nammineq qinersissuunga sorliit pissanerai ila eqqaasitsissaqarniassammata. Nuann. Christina Niviarlu, unnummut tamaani pulaartuusinnaagassi qujanarujussuaq, immissinnut taamatut ilisaritillusi. TV-kkoorsinnaagassi qujanaq. Isiginnaartullu ilissi aamma unnummut qujanarujussuaq. Tassa unnummut Karsi Bingornitsinni eqqorneqartut, eqqorneqarsinnaasut tamakkerneqarnikuupput, taamaammallu tallimanngornermut makitassaqanngilagut. Kisianni tallimanngorneq atorluakuttoorniarisiuk, sapaatillu akunnera naalluarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja.